Okay, gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Cɔala Tɛth Luɔc Riɛk Col. Tëëkɛ riet da̱ŋ rɛw ti go̱o̱rä dee com nɛy ti la gaat duël gɔ̱rä tin te kä Ethiopia tin gɔ̱r kä university ni. Ala riet in nhiam den in go̱o̱rä dee ka̱m yɛ in gaat duël gɔ̱rä diaal ti liŋ jɔwdä kä tekɛ university ni. Ɣöö te cɛ jɔɔc in ɣöö ci kɔn ta̱a̱ tekɛ danɛ cäŋ kɔn rɛy dho̱ri kɔn kɛ ram kɛl dɔ̱ŋ bɛ kä Kul, ram kɛl bɛ kä Gambel, ram kɛl bɛ kä Itɛŋ, ram kɛl bɛ kä Pinyiduk, ram kɛl bɛ ni wec min rɔ̱diɛn. Ala ciaŋ ɛ cäŋ kä jɛ gua̱a̱th ɛ ti thi̱n rɛy dhuaariɛn kɛɛliw. Cɛ ben jɔɔc tëëkɛ ti ciɛ ben gɛr kä university. Dɔ̱ŋ ram mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, but cɛ ben jiɛk. Jɛn dɔ̱ŋ tëëkɛ ti ca lo̱k ɛn ëë, but mɛ cɛ ben kä university cɛ kɛ ben lo̱k kɛ ɣöö nɛɛnɛ kɛ kä naath. Ɛn ëë dɔ̱ŋ ca tëëkɛ gɛm kɛ naath, but mɛ cɛ ben kä university mɛ cɛ rɔ bä lɛl ram tekɛ gɛm kɛ naath. Ala nɛ mɛ mi ji̱n guic jiɛ woc kɛn tɛth lɔaac in di̱i̱t gɔ̱a̱r kɛ jɛ ka happy min di̱i̱t gɔ̱a̱r la dee naath ji̱ nhɔk min dee rɛ gɔ̱a̱r kɛ dee Kuoth dee ji̱ moc kɛ baŋ. Run cäŋ cɛ lɔ ji̱ jɔɔc dee yɛn wä ji̱ giɛr ram mi ce̱tkɛ ni mɔ. Dee yɛn ŋuanä dee yɛn kɛ wä la̱r rɛy tɛth kä lɔaac. But kɛ ji̱n ci rɔ bä lɛl jäl kɛɛl kɛ mäni ti jiɛk. Ba ciaŋ ɛ tekɛ ji̱ kɛɛliw ba bä lɛl ba bä woc. Bi ta̱a̱du kɛɛliw bɛ rɔ bä gɛr. Simply bi cu guic ni nɛy ti kɔ̱kiɛn ala ji̱ tɛɛru. Lo̱k ni ɣöö ci ram mi dɔ̱diɛn cɛ ja̱l kɛ bathalon mi gɔaa bi nyiir. Lo̱k ni ɣöö ci raan cɛ mi gɔaa la jek bi nyiir. Kä ti̱ti̱ ni dɔ̱ŋ la tɛth lɔcdu kɛ ɣöö ci ram mi dämuɔɔr mi cɛ mi gɔaa mi cɛ jek bi lɔcdu bɛ tɛth. But a te mɛ cɛ jɔɔc ɣöö ci ja̱l kɛ mäni ti jiɛk kɛn ɣöö cu tëë mi ci wä lɔcdu. Ci ciaŋ mɛ cɛ tɛri cɛ rɔ gɛl kɛɛliw. Kɔl jiökni kɔn ni ɣöö ala tɔ̱tɔ̱ kɛ ti nyuɔ̱n nyuɔ̱n ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö kɛ ti nyuɔ̱n nyuɔ̱n go̱rɛ ɣöö te lɔac tekɛ ji̱ a ca bath. Ram mi raan mi ce̱tkɛ ji̱. Kɛ ram mɔ raan mi ce̱tkɛ ji̱. Tëëkɛ ti gɔw ri jäl kɛ jɛ ŋu naŋ thi̱n. Tëëdi kuoth ji̱ walɛ cɛ kuoth ŋu naŋ thi̱n. Wi̱i̱ te lɔac in tekɛ ji̱ mɛn di̱t gɔ̱a̱r agɔaa kä university dee lɔc tɛth di̱t ti diaal di̱t kɛ la̱t rɛy tɛth kä lɔac di̱t jakä ram mi gɔaa mi dee nhɔk run. Kɛ ɣöö te kɛn kɔn ila future kɔn ite university. Run tha̱a̱ŋ nath bikɛ ɣöö ben la kua̱r, tha̱a̱ŋ nath bikɛ ɣöö ben la dɛktöri, tha̱a̱ŋ nath bikɛ ɣöö ben la engineer ti dit. But mi wee jɔɔc ni ɣöö yɛn ɛ tɔ̱ tekɛ the same university tɔ̱. I̱ lo̱k yɛ rɔɔdun. Lɛ yɛn gui̱cni rɔɔd dee yɛn rɔ näk ni mɔ. Bia na kulɔ lo̱ŋ a lät kɛ di. Ɛn ca nɛn lɔŋ ni mi kä university ni ŋuan ci na rɔ nyiɛr nyiir na rɔɔdiɛn. La lo̱ŋ nɛ dhi jal kɛɛl bi na rɔ nyiir, la lo̱ŋ nɛ rɔ jal kɛɛl bi na rɔ nyiir, ci rɔ jakä rɔ bä lo̱k jɛ. I don't know what we are going to do now. I don't know. Ɛn dee kam ni ji̱ ɣöö ji̱n ni gua̱a̱th ëë bi thi̱n. Mëë rɔ car gɔaa. Mi tëëkɛ ti dɔ̱ŋ ci cärku bä yar. Cäri kä ruaadu la ji̱n a tɛ lɔcdi a bath raan. Ci ɣän dee cu käp la ni ɣöö ji̱ ram mɔ mɛ te nɛy kä university kɛɛl ci tɛ lɔcdɛ ci bi mä luäŋ kɛ mä bath dhiɛ. Whether lo̱k yɛ wala nhɔk yɛ. Thilɛ mä bath thär kä ji̱n bɔnɔ käp la ji̱n bɔnɔ bɔ. Tëëkɛ ram dɔ̱diɛn tëëkɛ ŋu wala tëëkɛ ŋu cu kɛɛr kɛ jɛ. Ala com mɛ dee kam yiëë lɔ̱ŋ lɔ̱ŋ lɔ̱ŋ. Rɛwdɛ ɣöö tit mäni tin jäl kɛ ji̱ kɛɛl. Kɛ ɣöö nɛ tɔ̱ mi wä kɛn cikɛ tit bi tëkdu bɛ jiɛk kä university kä yar kɛn future life kä ji̱ bä. Nɛmɛ ɛ jɛn com min go̱o̱rä dee kam kɔn it la student kä university. Bia tekɛ mal. Kä ko ciɛɛr bä mi ci jak.